Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Hinatala to pipadama no Kawas a caay ka toled ko faloco'. 仰望上主的帮助而不沮丧。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 121 a cefang, saka 1, saka 2 a tosir, sowal sa. Micaa kako a pasilotok, o nanicowaay ko padamaay i takowanan hakini sa kako. 'Arawhani, o nanitiraay i Tapang ko padamaay i takowanan. O Tapang no misanga'ay to kakarayan ato sera cingra, saan. 我举目观望群山，我的帮助从哪里来？ 我的帮助从上主来，他是创造天地的主。诗篇121篇1至2节。 Salikakaaw, o kacipinangan ko cidal ato folad to nika caay ka citolas ko pidipot no Kawas i titaanan to romi'ami'ad. Patedien ningra ko 'orip ita a paliyas nai 'icel no to'emanay ato tatiihay a demak. 太阳和月亮是上帝每日看顾我们永不停歇的记号。 它照亮我们的生命，使我们脱离黑暗的权势和邪恶。Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, yo micaa kako a pasikakarayan a masarocod ko faloco' a mitolon i, caay kaca matengil to iso ko longoc ako, ta keriden no miso ko rakat no 'orip ako. 上主啊，当我望天虔诚祈祷，你必聆听我的呼求，你要指引我人生的方向。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang, ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。